лица там Геленька. Še ką atame raulė? Raulė. Kau gyvėjai dabar vintarno. Nei, pysar á teppi. Strákur. Æstist upp, sko. Já, hann var pysar til sörni. Þetta ekki taka mynda mér. Þetta rífast við aftan. Ég tók þetta náttúrulega upp á vídeo. Lýsa hvað hann rúlegur. Hann er ekkert kjör, sko. Hann bara fylgist með í róluhettina. Hvaðan kjáni nú komin á heimilið? Hann skynjar að þetta hann hlýtur að skynja þetta sér batna eða eitthvað. Ói, uss, þetta má ekki. Uss. Nei. Þetta ágætt, þeir eru búin að mæla hvernig hann út aðeins. Og stabilið sér í þetta. Alltaf mallar bara að þykjast ekki sjón. En það miklu sætari fugl í spilinu. Það bara leitur þess að segja það. Sérst þið að hann beita hann í nefi? Já, að það kokka þetta bara. Skildi ekki dýs. Hver Adam? Hver Adam?